Ttawiɣ-awen-d yakan les sites gratuits lɛali-ten, mais le site i wen-d-wwiɣ ass-agi yetɛedda. Xedmen-t-id vraiment i wakken ad ɣ-isishel timsal. Xedmet deg les favoris parce que impossible ur d-tuɣaleḍ ara ɣur-s. Abonné, tɛeddiḍ sagi yiwet yiwet, ad nɛeddi nẓer le site. Ruḥ ar Google, tapi tinywow.com. Ad k-d-yali le site akka. Atak le site-agi yenna-yak sexdamen-t kter 1 million personnes. Llan deg-s kter n 200 les outils gratuits. Wacu les outils i yellan deg le site-agi? Llan les outils ayen yeɛnan le PDF, ayen yeɛnan les images, ayen yeɛnan les vidéos, ayen yeɛnan les textes, ayen yeɛnan les fichiers. Ad nekcem par exemple le PDF. Ak les outils-agi merra yettritin les PDF. Ad neqqel ar deffir, ad nruḥ ad nẓer wacu les outils i yellan f les images. Atak les outils-agi merra ttritin l'image. Ad neqqel ar deffir, ad nruḥ ar la vidéo. Atak les outils-agi merra ayen yeɛnan la vidéo. Ad neqqel ar les textes. Les outils-agi merra ayen yeɛnan la rédaction, les textes. Ad neqqel ar deffir, dagi ayen yeɛnan les fichiers. Dagi ad tkonvertiḍ les fichiers Excel al PDF, PDF al Excel. Ur nezmir ara ad nwali akk les outils i yellan, ad ten-nsiyi. Acu awen-d-iniɣ, inscrit deg le site-agi, il est gratuit à 100%. Siyim-t s leɛqel kan, ad d-tafem les outils ad teḥwaǧem, ad tuɣalem ɣur-sen. Tanemmirt-nwen.